Республика ертӳҫи Олег Николаев правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура ковидӑн ҫӗнӗ омикрон штамӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррине каларӗ. Ҫавна май пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем тӑвӗҫ. Вӗсем кӑрлач уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен вӑя кӗреҫҫӗ. Омикрон штампа Европӑра чирлекенсем нумай. Пирӗн ҫӗршывра та вӑл питӗ хӑвӑрт сарӑлать. Кӑрлач уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ тӗлне Раҫҫейре ҫак амака 30 пин ҫын ҫаклатнӑ. Пӗр эрне каялла ку кӑтарту вунултӑ-вунҫичӗ пинпе танлашнӑ. Шута илме, кӗске вӑхӑтра чир сарӑласси икӗ хут ӳснӗ. Кун пекки халиччен пулман. Чир сарӑлассипе тунӑ чарусем республикӑри вунтӑватӑ объекта пырса тивеҫҫӗ. Ку суту-илӳ ҫурчӗсене кӗме ПЦР-тест, вакцинаци тунине ӗнентерекен сертификат е чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен хут кирлӗ. Ҫумра паспорт пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисене ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем хатӗрлемеллине каларӗ. Чарусем кунӗсенче вӗсем суту-илӳ центрӗсене рейда тухӗҫ, саккуна пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Ларура хуҫасӑр электротытӑмсен ӗҫ-хӗлне те тишкерчӗҫ. Ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан хӑш-пӗр пӗрлешӳ коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксене ӳстерни калаҫтарчӗ ларӑва пухӑннисене. Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Байдуллӑ урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлессине 2020 ҫулти юпа уйӑхӗнче вунултӑ процента яхӑн ӳстернӗ. Ку хӑш-пӗр электротытӑм хуҫасӑр пулнипе, яваплӑха урӑх компанисем пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫак управляющи компани тӗлӗшпе предписани панӑ, халь ӑна арбитраж сучӗ пӑхса тухать. Тарифсем ӳснисӗр пуҫне тепӗр хӑрушлӑх та пур. Енчен те авари пулас пулсан ӑна кам юсӗ, уншӑн кам яваплӑ пулӗ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Ҫавна май хуҫасӑр электросеть ӗҫне ҫитес вӑхӑтра йӗркене кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов.